Si o te ofa palofesa te vita ka iri malo ai ma o whanga maari, pia malo ai ma o ai ki pon ki hoko ato e tapol kalama ai au whakahoko e sapate ua o mahina kotokotoa pe pia mo koe. O mau ofat ka te koe pe te o atu lewa e whainga maari e koe ni ke ka mata e tapol kalama. Ia, se o to'ofa i woni pe a pe ki a Josefa kore ke ufanga i pe i tala malu o whanua mo e tala fungani o e lotu ka e ata ke whahoko atu e tau pei tatala i fiafini i au ku whakahoko i mahina ko uruenga ko ia ai o ku whakafiafia e tau talano i e hauni te tau talano ai ki he tāku pesi o ku whakatewhito e tau talanoa ki he kupesi mo e pela vai potu tatau o hohoa tatau ai kupesi. O ku wangolere atu pe? Ia o kuongo lelei mai pe, malo. Malo. Ko e tau talanoa i he whiawhini, e tau vei tatala ai ki he kupesi, ko ia ai te tau talanoa ai ki he mahuinga ko ia o e kupesi, ko e uraki, ko e fo i tefto i whakaukau ko e kupesi o ku tupu mai mei he whela vai. Aia ko e whela vai, ko e uhinga ki he whoirea ko e lava, pe la lava, pe whakalava. Aia ku tau mei toki ngawe aki he ahone ai rea koe ko e whe korosi aki. O haongo fo i kohi, pe ko ha laine, i he tau whakahoko koe ahono tō mua tā o e kupesi ko toa pe o ku whawhela vai ai o mo fo i kohi e ua, mao ai kupesi. Mo mea mai pe ki fo i lalawa koe ni o ku hātu i he whakatātā, he ata, aia ko e lalawa ko ni ko lalawa ia e tu funga lalawa ko sopele malama Filipe Tohi, pe ko e fo i kupesi no kui ko humu te tau to e talanoa pe ki ai ka ku whakatonga iangi ai whelalawa aki pe whelawai ai fo i kawhalanu uri ma kawhalanu hinehina o mauai ai fo i kupesi. Aia ko konga mahu inga ia o e kupesi ke tau kamata mea e tau talanoa he whiawhini. Ko hono ua ko e kupesi o ku hoa mo tatau. Aia o ku hoa tatau pe a potu tatau. Mo whakatonga ngai pe ka ainga mo mea mai ki he tau kupesi koe ni o ku hātu. Ko kupesi pe moeni na e tufunga i e Filipe Tohi i he Kolopolinsia i ho mau feitu uheni. Aia o ku haa mai koe mea kotoa pe o ku hoa. Mo whakatonga i pe whangi i hoa. Koe fo i konga kotoa pe o ku tatau. Pea koe pe au ku hoa foki. Aia koe tawhaki e taha e kupesi. O ku hoa tatau pe a potu tatau. Aia koe tau uraki kamata pe tau talanoa ki he kupesi uraki o ku whelawai. Pe hoko mai pe ki ai o ku hoa tatau mo potu tatau ai kupesi kotoa pe. E uki talanoa heni ki he te whito i whakakaukau e tā mo e wā. Aia koe te whito i whakakaukau mahu inga emi. Na e kamata mai hono tufu ngai e he tangata ako mahu inga koia ko huwhanga he ako mo e roto. Palofesa Augustino Mahina. Pea mo ene kau ako. O kau atu ai pe moau ki ai. I hono tufu ngai o e te whito i whakakaukau e tā mo e wā. O kamata mai he tahiwa noa. Hiwa ngofuru tupu. Tahiwa ngofuru tupu. Pe makatuunga pe i he ilo tuu whanua o e tau whangakui ko e tā mo e wā. Aia te utoa mai e te whitoi whakaukau o e tā mo e wā. Ke nā hulu o e tau kaweinga o e kupesi. Pea to e loroto ange e mahino i he kupesi e tau talanoa he whiawhini. Sai, ko e hā e tā mo e wā. Ko e mea kotoa pe o ku waka mai i he tā mo e wā. Aia ko e tā mo e wā, ko e ongo fo i hoa. Mahu inga o pito ia. Pea ko e tā, ko e fuo ia o e mea kotoa pe. Ange pe ko e tau tā tongi mo mea mai pe ki he po vai ko i nuku haa atu. Ko e tā tongi, ko e te hanga whakafuo ai fo i konga akau ko ia. Aia ko e te hanga tā pe ko e te whakafuo ia. Aia o haa mai i he tā tongi. E pe he ki he ngahi tā kehe o ku tau ngau e aki i tonga.
O a upe ki he u mea rea hange koia koe tā nafa, koe tā lari, koe u tā koto koia o tau hanga whakafuo mai ia aki ai tau fuirea tonga koia koe tā. Ko hono ua koe wā. Koe wā, koe uho ia e mea kotoa pe. Aia koe i he tau mamata mai ki he akau pō vai koe ni. Koe wākau koe ia, koe uho ia o mea ku tau hanga o tā. Aia e lava peke mau i he ngai mea keke. Ai ngahi uho koe ni, pe koe akau, pe maka, moe ngahi mea keke he pe. Aia koe tā moe wā ia. Aia koe kupesi o ku tā foki, koe tā kupesi. Hauinga au pito e tā kupesi he kamata ki hono tā, ai au tā ia ki he ngatu, pia moe ngahi mea kehe pe te tau tala noa ki ai. Ka inga mo mea mai pe ki he whanki kupesi o ku hātu i he pō vai koe ni, ai au hātu ai we e tūri, pia moe ngahi kupesi kehe pe te tau toi tala noa ki ai a muia. Koe tā moe wā o tā kupesi, ai a ka paurewa te tau tō mai ki he tā kupesi, tau peherewa koe tā, koe ngahi fo i kohi, o ku whakafuo aki pe whakailonga aki o kupesi. Ai au mo whakatonga i mai pe, koe ki fo i kupesi eni, o ku hātu koe ni, koe kupesi koe whata o tuitonga. Ai koe tā e, ka kohono uho pe kohono wā, koe kanoloto ia o kupesi, pe koe kakano ia fo i kupesi koe ni. O ku mau ia me he ngatu, pe koe whala, pe koe kafa, pe koe akau, kakala, o ia i whoke tau kupesi me kakala, me tau tui kakala, maka, pehe ki he sino, i he tātatau, kawat peki ai me kuro umea, mo hāfua. Aia koe tā moe wā o ku whakawhela vai, ke pot tatau pe hohoa tatau. Koe foi kohi o ku tauhanga o whakawhela vai, la lavai, pe la langai, o mauai ai pot tatau mo hohoa tatau, pe pēwhoki ki he whakaofa. Aia koe konga mahuinga ia o tā moe wā o kupesi, ke hike mahuinga maari ai whuirea koe tā kupesi. Koe hoko atueni ki he tau tala noa koe ni. Koe kupesi, koe heriaki. Koe heriaki, koe kupesi. Aia koe konga mahuinga ia ke tau tala noa ki ai o koe whekau aki ai kupesi pa mo heriaki. Te tau tuki tamate tau tala noa mo tau veita tala ki heriaki. I he tau poro kalama hoko, i tau i mahina katu. Ka tau tala noa pe he whiawhini ki he kupesi. Koe kupesi, koe mea ngāu e whakatufunga, o whakanima mea, ke whakatupu mai ai pot tatau, o whakaofa. Aia koe mea ngāu e whakatufunga, mo whakanima mea koe ni, ai o ngāu he tufunga fo uwaka, nima mea alalanga, kokaanga, tui kakala. Pea koe heri aki, tatau pe moia hange pe koe kupesi, koe mea ngāu e whakawhaiwa, ke whakatupu mai pot tatau, koe maarie, aia koe ngau ke punake, pe whoki ki he matapure, ia moe pulotu whahu. Aia koe ki raki kamata pe e tau konga koe ni, o ku iahe a whehui, mai pe te tau hoko atu pe i moni pe mo Josefa. Mahalo te o ata station IT he tai nimpa o skapa tau hoko atu lewa. Io, mahalo. Hi, this is Billy Palmer from Radioactive. 2020 has been one wild ride, and it's not quite over yet. But one of the most important things we can do this year is vote. Beyond the presidential election, there are so many things on our ballot this year. 7 constitutional amendments and a whole bunch of local elections where our vote makes the biggest difference. If you're not registered to vote, it's really easy. Go to vote.utah.gov. And remember, whether you vote early, by mail, or on November 3rd, your vote matters. Vote. Support for KRCL comes from Higher Ground Coffee on 33rd South, offering locally roasted coffee, teas, handcrafted paninis, local pastries and bagels, and outdoor patio seating. More information at highergroundcoffeeshop.com. Good trouble, necessary trouble. That was the guiding light of the late Georgia Congressman John Lewis.
I'm Laura Jones from KRCL's Radioactive, a show for grassroots activists, community builders, good troublemakers, weeknights at 6. And it's your support that allows the Radioactive team to keep getting into good trouble. From Sue Robbins and her work highlighting stories by, for, and about our LGBTQ plus community, to Rashawn Leak and Tamrika Kvtisiashvili on Roundtable Tuesdays, Billy Palmer, Nick Burns, the Changing the Narrative team, and of course Aldine, KRCL's punk rock farmer. You make that happen with your financial contribution during Radiothon. Just visit the donate page at krcl.org. Then sit back and enjoy the good trouble. O ku molo tanga mea man ke tala kola I he hiva no poin hiva FM. Ko telefoni ko taha no no toni mahiva hiva taha. Ha pe mea aki I he waha o pepe mangalu ia pa mo Palofesa Tevita Kairi. O whikau aki mo tau polo kalama o ngongoa kai hoko I heu ke ua mahina kotoa koe tala o tonga. Malo lelei Palofesa Tevita Kairi ka tau hoko ata. Yo, malo apito Yvonne. Pe ku tau hoko atu pene tau tala noa ke kupesi ko heriaki ko kupesi. Aia o kuna whekau aki au pito ai o ngo mea koe ni. Ko kupesi ko mea ngau whakatufunga mo whakanima mea. E whakatupu mai ai pot tatau mo whakaofa. Aia ko kupesi u ngau ki he tufunga pa mo lima mea a. Ka ko heriaki u ngau ki he whaiva. Aia u ngau ki he punake, matapure I he nau whaiva rea, pe ko tufunga rea, pe pevo ki he pulotu whau. E nau ki whamatala ki ai te tau toki tala no ke heriaki I he tau veitatala ka hoko, ka tau nofope I he whiawhini ke tau tala no ke kupesi, ka urea na fu whekau aki au pito. Ko hiko e ongo mea ngau whakatufunga, mo whakanima mea, mo whakawhaiva whoki. Tau kamata aki ai fo I whakakaukau koe kupesi koe whakatau hoa mo whakatatau o haongo mea e ua o kuna tatau pe na whekainga aki. Tau whakatata aki pe ai kupesi I loa koe koe manulua. Koe kupesi koe koe manulua mo whakatoa ngai pe o kuhai ai rea koe manupuna e ua, koe manulua, koe manupuna e ua, ka koe tau rea motu a eni, a tau tolu o whekau aki pe mo e kupesi koe ni. Aia koe kupesi koe koe manulua, koe ongo fo I manupuna e ua, koe tau te whito ke manupuna o tau uitonga koe lofa pe koe herekosi. Aia koe ongo manupuna koe niu na puna whakataha, pe o mai lewa ki naua o whau aki pe whatu aki ai kupesi koe ni o ku ui koe manulua. Aia koe ataini ki loto o e manupuna koe ni koe lofa pe herekosi. Whakatoa ngā iange I he fo I kupesi koe koe manulua o ku haa mai ai ai fo I manupuna e taha o ku me ke lanu whakapopo uri pe taha o ku hine ai koe ngo fo I manupuna e ua ka o ku ngau e aki ai ngai fo I ata o ku tau ui koe ata ni ki loto ai o ku osi haa mai hange u heri aki mai ene haa mai ko nau tolu pe ku wao e nau I loki ai te nau mea ai ko e uhinga ni ki he fo I manupuna pa o ku te epe mai tala e taha o pe he koe manulua uhinga ki haongo hou e ki lalahi e ua, aia o kuna whakataha, pe tau pehepe o ku na mari haongo hou e ki e ua koe uhinga ni o e kupesi koe ni e manulua. Tau ku toi lahi pe mo ngai whakamatala ma kehe ki ai. Pe o ku mahawinga pe foki o e manpuna koe ni koe lofa he koe taimi o ku haa mai ai, o ku iai uhinga, o ku haa mai ai, o ku me ke pe, o ku teu ke ai ha uha, pe ko ha whailonga matangi, o ku iai ne whekau aki koe whahinga whakailonga ni pe koe peke peka tama I he tau rea whakatonga ai haa mai ai manupuna koe ni koe lofa. Sai, ka paurewa te tau talanoa ke heriaki, ai o ku maari e rewa heni ai uhinga koe ia o kupesi mo heriaki, tau pehepe ki heriaki, o ku whakatau hoa mo whakatatau pe moia. Tau whakatata ki he tau whaheriaki, o tau pehe koe tu I koe la a. Hange koe ia koe tau taimi o ku whai ai e whakatau wholofola ki he tui, o ku whai tapu mo la a, o e kuonga honono, pe koe tapu mo la a, o ku I hono kuonga. Pe a upe ki he tui koe ia kua hala, o tau pehe tapu mo la a, kua unga whonua. Aia o ku tau hanga whakatau hoa I he heriaki, ai tui pia mo la a. O tatau pe mo hono whakahoko koe ia, hono whakatau hoa,
Nā tau whakamatala ki ai ki he kupesi pea mo kupesi, tatau kupesi pea mo heriaki. Hange pe koe ni, oku mo mea pe foki koe tui, o koe ia koe oro waha ia koe i he tau mawhakawa, pea koe oro waha foki o koe tau pe koe kāpasa ia o kāria, pea koe kāpasa mau inga i he whorau tahi koe laa. Ia koe laa ko hoko ia koe kāpasa, pe koe o tau koe, koe tau rea tonga motu ai he kāpasa koe oro waha. Koe oro waha ia o mau mea i e fua o lava ai ke tau ilo i ko whea ai hahake mo hihifo, pe mo toke lau mo tonga, pe au tau ngau ake ni he heriaki, he tau heriaki ko ia ki he tau heriaki ko ia ki he tui. Au tau ngau ake ia. Au na mei tatau e ni ai na tuu ko ni pia mo e kupesi. Aia koe ne tuu ko ia koe kupesi mo heriaki o na whekau aki pe a wheka inga aki. Aia o kuna hanga o mai fo i whakakaukau, koe tonga o mo ui whekau aki. I kai ke ngata pe he mo ui whekau aki ai tonga, ka koe mea kotoa pe o whekau aki he mo ui ai tonga. Wheka inga aki, whelala vai, pe whelalawa aki, pe whelalanga aki. Aia o mai e kupesi ke ne hanga o mai hanga whekau aki ai tangata pe mo ngahi mea kehe o natula. O ne o mai o kupehe o ku iai e fuo ai o ku nau tatau ai. Tau hu mai rewa ki he ngahi u kupesi ki he kehe ke tau tala noa ki ai, koe kupesi mahu inga i he tau nofo i tonga, koe fui kupesi koe humu. Whakatonga ian koe humu, foki koe mata ika ia i tonga, koe ika ino kui koe humu. Koe fuo koe ia kupesi koe ni, pe kono tā e kupesi koe ni, o ku tā o iai hono fortunga koe ni, ai o fortunga peo hange koe fortunga koe e humu. Koe ika ini o ku iloa i Hawaii ini, koe humu nuku apua, pa ku wha iloa pe i he uhiwa. Ka koe kupesi ini koe humu o ku haa i he lalawa, pe toi haa pe i he ngahi mea kehe pe, a ene mahu inga ki e tau mo ui koe ia i tonga. Koe humu, o ku ikai ke ngata pe i he ene hoko koe kupesi, ka toi hu mai fuki he tau tawhaki whakasae nisi, na tau talanoa ki ai he tau mawhakawa. He koe humu o ku haa ia he tau mawhakawa, i he whakanofo he tau mawhakawa. Aia o ku whailonga tu, koe whakatata aini mo e atami he whakamatala a te vita hawhare. Pea pehe foki ki he tumu koe ia o e haamonga i orunga o ku pehe o ku iai ai fo i humu ai o ku nehanga i he fo i humu koe ni o ku ne lawa ke ne whakailonga ai hopo mo e tō ai la a tau te fito ki he taimi koe ia ngahi kuonga ke i tonga o ku mahu inga ke tau tala ia o whakatatau mo e hopo mo e tō ai la a. Ai o ku tau i tonga koe aho nono, mo e aho roroa, koe ngahi u aho koe ia o ku lawa ke mau ia me humu, ai koe tawhaki whakasai nisi eni o e humu. Ai koe kupesi koe he ngata pe i hene tawhaki whakatufunga, whakanima mea, kai toi tawhaki whakasai nisi fo. Ati mo sai nisi, Koe ngahi mea o ku wā tatau, aia koe kupesi o ku tatau pe mo heriaki, koe ongo mea o ku wā tatau, o ku na tatau, tau behebehanga koe kupesi o tau koe kupesi koe peke. Aia koe kupesi koe ni o ku ai foke tau kafa koe kafa peke, koe mao pe moia me whainga kupesi tatau pe. Ka koe tupu ia me he manupuna o tau i pe tonga koe manupuna koe peke. Pe o ku mao rea me ai koe whakatonga ngā i pe mo mea mai pe ki he fortunga o e peke koe ni pe o tue hā pe i he kupesi. O hā mai e na wā tatau mo e na fuo tatau. Ai tā peke na tatau. Tā na uho kehe au ku na tā tatau. O huinga pe na fortunga pe fuo tatau. O ku e pe mo e whakamatala o pe he koe kupesi koe ni o ku tupu ia me i he peka. Ia koe peke koe mao pe mo ia me ai koe gai pe ngai whakamatala ke o whekau aki pe a moeni. Ai o ku mau inga pe ke tau whakatotolo kotoa ki ngai tawhaaki kotoa pe o e kupesi. Koe konga mau inga o e kupesi he tau talanoa i he aho ni koe tau fuafua tohi e ni. Mana tui koe tau rea koe a koe tohi, koe mau ia me he rea e kupesi, tau te fito ki he tohi koe a ngatu. Aia koe tau fuafua mwhai ene mea koe tohi, pia tau toki ohi mai foki e rea koe a koe tohi, o mai o tau ngawe aki i taimini i he tau tohi, pia pehe ki e ngahi tawhaki ke o tau whai i he ako. Ka koe tau tohi kotoa pena e whai ia o whai aki a e kupesi.
Aia te tau peherewa koe kupesi koe tau tohi ia. Aia ku tohi ai he tau historia mo e tau tala. O whaoaki ko toa pe whaofare i he foi kupesi takita. O uhinga ki he ngahi mea o ku uhinga mo mahu inga. Pea toki hake mai e kau misinare mo e kau papalangi pea mo e tohi koi au tau whai i he ahoni. Ka koe tau fufua tohi en. Aia koe tau tala ko toa na e whai o tohi he tau kupesi. Koe mahu inga ile ke tau ilo ki he uhinga mo e kupesi he koe kupesi koe ngahi foi tohi. Tau kamata me he tupuanga e kupesi. Koe kupesi o ku tupu mai e kupesi mei pulotu. E na tau talanoa pe foki pulotu ki fisi. Pe pehe ki ngahi otu motu koia i Melanesia. Pe na e kamata fuafua kamata e kupesi koia i tonga. Koe kupesi o ku haa mai koe u kupesi i he mea o kutahui koe kulo u mea. Aia koe u kulo eni na e whau me he u mea. Pea o si tā pe ai e kupesi o tā tongi tongi pe i he kulo, i he tua kulo. Aia mo mea mai pe ki ai e kāinga ki he ngahi fo i kupesi koe ni o ku haa atu e u. Koe u kulo u mea koe ni o ku mau i tonga mo fisi mo haa moa pe pepe koe ngai feitu ke he kehe kau atoa e Vanuatu. Koe u kulo u mea koe ni o ku whafuafua koe tau e toru afe na ieni me ai talu me hono whau e u kulo u mea koe ni. Aia koe whakatoa ngai, koe mea peo tau mau he taimini, koe ki peke tau mau ha kulo kakato, koe u konga pe e kulo o ku mau he ngai feitu ke he kehe tonga, ka waia nuku reka, pe pepe mo ngai feitu ke he kehe hapai, pea mo vavau, foki o ku iai e u. Whakatoa ngai ki he kifo i kupesi koe nuku hātu i he kulo o mea ko whakahātu, o ku iai e whakakaukau o koe matamata koe kamatai ni tau kupesi o koe toke lau wheretoa. E te tau toki tala noa ki ai ke toke lau wheretoa, mo ne whekau aki mo uru kālala, pe mo e kāinga me vavau. Ka ku hange koe kupesi koe ni nei uraki hāpeia i he kulo o mea, ai au hātu koe ni hono whakahoa mai. E he tangata koe ni ko Shane Egan, koe tangata no whakau whakatotoro ki he kupesi koe ni o ku hātu. Pea mo e kupesi koe ni o ku hā te tawaki e taha koe kupesi enu ku ne mau o ku tau i pei tonga koe ni fo i anga, e ne mau ni fo koe ni o anga i he fo i tapatolu koe ia. E koe kupesi a koe ia. Sai koe u kupesi moe ni o kulo u mea, mo whakatoa ngai mai pe kāinga, mo mea mai pe koe u kupesi ene mau me u kulo u mea na mau me o tea i vavau. Aia o ku kehe pe mo hono ngau e aki, koe u kupesi koe ni na e ngau e aki pe, na e koe hui o e monumanu pe koe hui e manupuna mo ngahi hui kehe na e aveia o whakamata e hui koe ia o toki whai ake hono tongi koe ia mo whakailonga e ngahi fwoi kupesi koe ni e koe whongai. Ofi au pito e whonga koe ni ke whonga koe no whakahoko e tātatau. Me whonga tatau pe. Aia koe tātatau, koe tau tātatau i tonga, na tau whai pe whoke tātatau, pe hu mai whoke kau whai whekau o tā ofi tātatau, pa kai ke tau toi whai tātatau, kana tau whai pe tātatau, tatau pe mo kau haa moa mo ngahi whonua ke i he otu moana, na tau whahoko kotoa pe e tātatau, ai koe whoi tā aini na mau o tau tātatau na whahoko ki mua, mo whakatoa ngai mai pe oku iai mo ngahi u kupesi ai. Aia koe kupesi i whoki he tau whamatala, o kui he whala, o kui he ngatu, o kui he sino, o kui he akau, o kui he maka. Moe ngahi mea ke he pei tonga, o si kakato kotoa pe ai u kupesi. Tau hoko atu pe, tau tala noa ki he u kupesi koe ni aia o ku iloa koe kupesi, o ku hamai i he lalawa. Pea ku rahi au pito u kupesi koe ni, koe kufo i lalawa koe ni, koe whakahoko pe moia e Filipe Tohi, i he koroporinsia heni o mau feituu. Koe kupesi ene o kui koe kauika rilo. Koe kauika rilo i he anga e ku veteki e foi, uhinga e foi kupesi koe ni, koe uhinga koe kauika, koe matai ika foke e uanoa, na tau lau foke e tau lau whakatonga, koe neau peke he kauika, koe kau ufi, koe uhinga koe foi ufi e uanoa, koe ika ia e uanoa. Aia koe kauika rilo, koe uhinga koe ngai matai ika o ku nau rilo pe nau fufu mai he foi kupesi. Pea maharo ka pau te mo mea mai pe ki ai e kāinga ki he foi kupesi koe ni, mo sio me pe koe ngahi u mo mea mai pe ki ai o ku hātu ai ngahi u fōtunga o e ika. Whanki matai ika eni o ku nau u iloto i he foi kupesi.
maybe the tau ben mo kupesi ko humu e ko humu fo ko fotunga pe moia o ika e ko ata ni ki loto o ika o ku hatu he kupesi na frafofa o pito tau to framanatu be tau talanoa ko kupesi o ku frafela vai ko foi kohi e ua ai ko lanu e ua o ku frafela vai la langai o mauai ai foi kupesi ko ni ku hatu ko ni sai ki mo ke tau talanoa ke ngai ukupesi o ku mahino pepe o ku tau me yanga maheni pe ki ai pakai pepe ku ya fehu me kau fanongo letio ka pau pe kai pa to hokot pe tau talanoa o fu maria pe te whakamatala pa ku ke tau hokot pe tau talanoa ke ngai kupesi ko ni o ku asfra fofa mai io malo pito i honi ko e tau kupesi ni te kamata tu me e ku talanoa ko e toke lau feretoa manulua na tau stano pe manulua ai ko whakahoko peni he ne hatu he ki foi ata ko ni ai ko uraki konga ki olunga ko toke lau feretoa hoko hifo ai manulua hoko hifo ai fata o tuitonga hoko hifo ai amo kofe pe to foki begi he fata o tuitonga o toki fra osi ki he toke lau feretoa ai ko ki foi konga pene toke lau feretoa fa osi atu aki tau talanoa rewa ki hengai kupesi ko ni mohono uhinga tau kamata me he toke lau feretoa. Ko e toke lau feretoa o kupehe ko kupesi ko ni ko kupesia me i feretoa. Aia o kupehe i he whamatala ku ai penga hi whamatala ki ai ko e uhinga o kupesi ko ni te whamatala ki ai ko e mau me whamatala a futahelu pe me whamatala a tuna fie la kepa. Ai ko kinaua e ai e nanga hi whamatala ki o kupesi ko ni. Uraki pe ko e whamatala a futahelu ne pe ko e kupesi ko ni ko e feretoa ko e mau pe mi he akau ko ni ko e toa. Ai au ne pe ko e lawe ne toa o mai o toki tāmea i kupesi ko ni ko ne mau e whahinga fōtunga ko ni. Ka kuto iai pe mo e whamatala e taha o pe na e iai pe mo e hingoa o e api o ulukalala i feretoa pe na e ui pe ia ko e toke lau feretoa pe a ko mau pe hingoa e kupesi me iai. Pea kuia reo mo e whakamatala ia e taha o pehe ko kupesi ko ni ko e kanoloto eni o ika ko e tuna ko e taimi ko te hanga tofi ia e ika. Pea te mamata ki he foi tawhaki ko e na e tofi o ku hamai ku hange pe ko e whotunga ko ni o e toke lau feretoa. Aia ko e ngahi mau ko toa peni ki ai. Ka ko e mea pe ku mahu inga ko e kupesi ko ni whekawaki au pita mo e kāinga ko ia wawau tau te fito pe ki he kāinga uluka alala. Aia ko e nau kupesi e ni te tau pehepe ko e nau kupesi whakakainga ko e kupesi e ne haa ko ia o nau ngau e ko e kupesi e ni o ku mana koa au pito au me peki a honi o tau mamata peki ia e kulahi hono ngau e aki te tau to e talanoa peki ai anai ki he kupesi ko ni ko e toke lau feretoa. Ko e whata atu i tonga ko e kupesi e ni ai tu i tonga aia o ku na tau osi whamatala peki ai ki mua aia ko e whotunga ni o e otulangi o ku te hange o te mamata hiva me o tulangi me olunga o ku haha ke foi kupesi ko ni e o hatu he ki foi ta whata ko ni e tangata tonga ko e ko Bruce Moa e nei whao e ne fisisi ma a wheka waki pa mo e kupesi ko ni pa mo e o tulangi pena ne o mai ai kupesi ko ni ko e whata atu tonga ai ko e kupesi e ne taha o ku mahuinga o pito pea o ku mahuinga mai e kupesi ko ni he o ku wheka waki pa mo e tu i tonga pa mo e haa mahuinga ko ia i e tau nofo ko ia i tonga. Aia koe kupesi. Ko mamata pe ki he kupesi ko ni pa ke whakaukau ki he otulangi he ko hi o ku whakawhotunga. I he whotunga ko ia mune mao e tā ko ia otulangi. Ko e tau kupesi hoko ko e amo kofe, ko e amo kofe, ko e mau ia me he u kofe pe ko e kaho. Na e a ia ki e a ko ia o e api o hou eiki, pe pehe pe ki he whare o hou eiki ne e whaangau e ake kaho, pe ko eanga ko ia hono ri, hono whaka huunga ko ia o e kaho, o ku mau ai foi kupesi ko ni o ia kui ko e amo kofe, o hange pe ko hano amo e kofe, i hono hiri aki ko ia e kofe, ai o hātu i he a ko ni o mo mea mai peki ai e kainga, ko e amo kofe e ia. Pea ko kupesi e ni o ku whakaofa au pito, pea o ku taimbenihi o ku ai peki foi konga o koe ki ai peki ai kakato i fu amo kofe, ka koe ngai whirio i pe ia o makatunga pe me toko taha o kune whakahoko e foi tufunga ko ia, be koe ngau e lima mea ko ia ai a kui koe amo kofe.
Ko e tau kupesi hoko, ko e kupesi en ko e kālou, ko ku whaitai en me he ofisi o Iwoni, ai kupesi ko ni. Pe ko ai o ku whaka esia i he whakaawhawa pito i he ofisi o Iwoni e whai kupesi ko ni ko e kālou. O ku pehe ko kālou, i whakamata la futa helu ko e lau wenu e mei ko e kālou, wai pifuke tau mei o kui ko e kālou. Pea o kui ai mo ka koe whamatala atu nā whiela ke pau, ni pehea koe kanoloto ni o e mapa, o ku mau me ai foi ata ko ia o ku whakahoko ake kupesi koe ni. Ka koe foi kupesi mauinga o pito, ko tuipe koe foi kupesi eni na o mai e tonga, pea mo ana me tonga, pea whakaesia o tauhi e ofisi ko ia o Iwoni. Ko angai mau kia ko ia pe Iwoni, eh? Koia malo. Iyo, ai ko kupesi enu mau inga o pito. Ki tau kupesi pa o ku ia ni hom na pega kupesi ko ni ko mau me fisi he ko hiko e rea ko kālou ko ku hinga i he otua i he rea whaka fisi. Pea o ku pepe na ku ia ne whekawaki pea moe. Ai ko e maaria o pito ia. Ai foi kupesi ko ni. Ko e ve turi na tau o stara no foki ki ai. Ai ko e ve turi ko e va e ni o e manupuna ko e turi pe ko e kiu. Pea nā tau tala no pe foki ai ki mua na e waka mai a tangaloa atu longo i he manupuna koe ni koe kiu, pe koe turi, i hondo ui whakamoa koe turi, o ne pakono haa koe a hono vae i he one o kumao mea i e fo i kupesi koe ni, e te mo mea mai pe ki ai e ka inga tonga o haa atu ai kupesi koe ni, whaka ofa o pito. O kupehe e tuna whiela kepa ko e kupesi enu kau he tau kupesi maorunga taha i he tau nofo i tonga. Ai o ku tui pe o ku iai ne whekawaki moia he kapau ko e kupesi ko e ni ko e mao me he vae ko ia o e turi. Pe ko e kiu. Ai a foki ko e whakafofonga fukien ko e tangaloa fukien. Ai a kuna tau o si talanoa fuki ki ke mahau inga talanoa o tangaloa i he tau nofo ko ia i tonga. Ai ko e kupesi a ko ia. Ko e kupese taha ko e pangai kafa, ai uhahe ne pangai kafa whakataha pe mo e fo i hea, ko e pangai kafa, ko e mau ia me he kafa ai o hai he tutua. Pe toki tukuhi forever ai ngā tū ai o runga, o toki wāri o mau ai e fo i kupesi ko e ni. Pe ko e fo i hea, o kupehe he nihi, o ku wha mai pe o ku tolu, ka o ku whamatala ki ai i he whamatala koe atuna whiera ke pā ko e kupesi ko e ni ko e uhingai ko e anga hono whakotutu koe o e uwhi i he taimi ko tō ai o me mei whakotutu i he whaunga koe ni o e hātu ai fo i hea. Ai ko e ki whamatala ai ki he kupesi ko e pangai kafa. Pea o kui loto pe ko e fo i hea, pea taime nihi o kui loto i he fo i kupesi ko e ni o kui ko e matahihifi, te tau tala no ke fo i kupesi ko ia, o ku wha o pe moia i loto i he pangai kafa. Ko e kupese taha ko e ao tapu, ai ko e ao tapu enu e tui tonga, e teu aki hia ai langakari, pea mo e ngahi, tātou tripe ki he langakari, pea pepe mo e ngahi kakala ke he pe, pea ko e kupese ia ko ia, o ku tau to e ngāua pe mo ia i he ahoni whakafofa o pito mo e kupese ko ni. Mo whakatonga i mai ai pe ka inga, mo mea mai ke potu tatau, i foi potu ko toa pe, o kuia hono hoa, pea o tatau ko toa pe. Ia ko e mahu inga ia o e kupese i he tau no whakatonga. Tatau tui sipa ko e kupesi ene taha ko e tatau foki ko e hangeha pui na e wha ngawe aki ke wahe i aki o e whare pea mauhene tau rea tonga ko loto tatau mo tua tatau ai ko loto tatau ko uinga ia ki loto ia ki he awhio anga ko ia e tui pa ko tau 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 i tua tau tau mi he o ku wahe i aki tatau ai ko hangeha pui na e ngawe aki e whare tonga pea to e ngawe aki peki hono wahe ai o ku ko anga e ku mau ko e mau ene ku pesi ko ni me ai pea o ku whamatara peki ai mo tuna whiela kepa ke ku pesi ko ni ko me ko mau me tatau ko ia waire me ku pesi taha ko longo ai ko e mau me akau ko longo na mau me o toki o mau me hono fotunga pea toki tu ia ki o mau me ku pesi ko ni o ku me ngau e pe mo ia i he tau ngatu ko pesi no ko matahihifi ai ko e matahihifi o ku tau ko whakatonga e mai peki he anga ko ia fotunga ku pesi ko ia me alu pe he fotunga o hame au hange o ku whakahihifi ka o ku iloto o ku me ai e ngahi u teu ke he pe ko e lo maire
pe ko ha toi kakala ke he pe o toi ai o ngau e ki loto i he kupesi ko ni. Koe ke umao ki he uhinga o e kupesi ko ni, ka koe kupesi pene o ku wha ngau e aki. O ku wha pehepe ko ngai u kupesi ko ni, ko ngai u kupesi teu teu o ku toki wha ngau e aki i he tapa tapa ko ia o ngatu, ai a koe matahihifi, ka watu pe ki ai pa mo e kupesi ko ia koe whakafo i hea, pe o ku iai mo e ki foi kupesi taha koe mui moa, ka o ku keike umahano foi whakatata heni, o kau pe mo e u kupesi ko ia. Sai, koe ngā tū ia pēr o ku kei lahi pe mo e u kupesi he kai ki tau toi, maha tau taimi ki tau tala noa ki ai. Ka koe whakai pe ku iaha whehu i pakapau i kai pa tau hoko hoko atu pe. Tau hoko hoko atu pe, fumari au pite whamatala. Ia, mahalo. Sai, koe, sai pe ka pau pe to iaha whehu i mai ki he kupesi, pa ku iai pe ke kupesi o ku kehe pe kupesi o ku ngau ki he ngātu uri, pa kehe pe me he kupesi o ngau ki he ngātu tāhina. Pe tau mahalo pe ka toki iaha tau tutara no ki ai a mui. Tau hoko atu, o ku iai whaku mo e kupesi i he tui kakala. Eia koe nima mea a tui kakala, o ku iai hono kupesi o ona. Pe koe ku tau pe ni me he ki i ata koe ni me he mālotonga, eia koe taulanga ni he waha o pe koka pe mo meriame. Aia o kuna ngau e aki ai ngahi fo i kupesi koe ni, aia o mo mea mai pe ki ai ka ainga, ki he u whotunga ko ia o e u kupesi o hātu me he tau u kakala. Pe koe tau tui kakala u kahoa. Pe koe ala mea, whakamata moana, whakaotusia, lala, nusi. Whakatonga i ke nusi me mei mao ea mo e whotunga koe ni o e ni fo i anga. Papai, pito i ngā lau, koe tui tuu, vee, koe u hingoa ke he pempa, toe lahi pempa u kakala ke he ia. O ku tau ngau e aki, pēo ku iai pe mo hono ngahi u hingoa mo e hono u hinga. Ka koe ku, o mai pe ke tau ki i wakai ki ai, o ku iai ne whekau aki pepe mo ngahi u mea i natura, o ku toki o mai o tui aki ai ngahi u pesi koe ni. Pa koe u kahoa whoko e ni, o ku lahi kahoa tui me hei lala, pēa o ku toi whakatonga i pe i murini, o ku toi ngau e ki pe hono tui e ngahi kahoa. Neongo pe koe hei lala, au ku ngau e ki pe ai whanki i mea kula. Pea o ne kei mao pe ai fua mo tā ko ia o e u kupesi koe ni o e nima mea. Ai koe nima mea tui kakalai. Ai koe ni fo i anga en koe kupesi ni koe ni fo i anga ku tau whakatonga i pe ku haa mai i he whala. Ai koe whala o ku mao e kupesi koe ni fo i anga mo mea mai pe ki ai kakai. E ka inga koe whotunga kupesi koe ni une mao e whotunga koe ia e ni fo i anga. Pea na tau tala noa foki ke mau inga e anga i he tau nofo i tonga e nei hoko foki e anga ko e otua i he tau nofo i tonga tau te fito ko e anga o ku iloa au pito i tonga ko e tau whatahi ko e otua e nina e otua aki e tupo uruaki pe mau inga au pito he kuhi ko e waka mai e ngahi otuana na waka mai e anga pe mau inga e anga i hono ngau e aki pe iai pe foki hono kupesi o ona a tau ngau e mai aki. Ko e kupesi e taha ko e fisi i niu, ko e fisi i niu, ko e tau mo manatu peki tonga ke taimi ko fisi e niu, pe ko e foi fisi ko e niu o ku mau mea e whotunga ko ni o ku whahoko aki ai kupesi ko ni aia ko e kupesi ko e fisi i niu, pe ko e fisi i niu. Aia o whakatonga e pe ku hamai ko ni e foi e tau wala o e whiwhine ko ni, aia niu hanga o whahoko mai ko ia. Sai, koe u kupesi koe ni o ku toe mau whakia o nau hau ki he onoponi o ku kei mau mai u kupesi koe ni. Haia koe ataeni o e ku tangata eiki, pea o ku hamai i he lava koe ni ai u kupesi koe ia o ku tau mau i tonga, hange koe kupesi koe ia koe toke lau where toa, kalou, pambo ngai u kupesi ke pau ku toe au peki he kesi, o ku toi mao pe me kupesi ko ia i u he kesi. Aia o ku mo whakatoanga i me pe u kupesi ko ia. Ko i whai he kesi ko ni o ku iai ai whatatu i tonga pe mo e manulua. Ko e manulua pe ni o ku hātu ko ni ka ku toi ki i furihipe. Ka ko e manulua pe mo ia. Wau ke tau kau akapuru riki o ku mao kotoa e tau u kupesi mo mea mai pe ki he ata ko ni o Jason tau maloro.
pe mo no falani ko ni o ku ha tu ai o ku pesi ko ni ko e manulua pe o ku ha o pito ye ta ngai u ku pesi ko ia ai ko ku pesi yo no poni taru pe me ono aho a mai ki ono poni u ku pesi ko ni o ku fe ku ha o fe hu mai ke tau me ko ni e ibon pe te tau hoko atu pe Tau hoko at pe ku mahu inga ho taimi ke o moro tonga mea mai ki a Palofesa Tewi Takairi me vai ke tau polokalama o e tālau tonga. Ko e te tau hoko atu pe. Malo pito. Aia koe ku pesi a pe o ku manakoa o pito ia i he kuongani i he ngahi u falani pe he ke ngahi u mea ke pe ku hatu o ku ia i ngahi u ku pesi koe ni. Sai o ku ia i lewe mea maari e u hoko i he taimini koe hoko ata e u ku pesi koe ni ki he ngahi u tufunga ke ke. Aia ko Sopole Malama, Filipe Tohi, o kune ngau ea ke kupesi ko ia koe whata tu i tonga. Pepe me ngahi kupesi ke o ne hanga o whahoko mo mea mai pe ka inga ki he fo i tufunga koe ni ai tangata koe ni. Aia o ku tufunga ka koe fo i kupesi pe nia koe whata tu i tonga o ku whao mea e fo i tufunga koe ni. Aia o ku Inusila, pe o ku manakoa o pito ia. I he ne tufunga koe au ni hanga whahoko ne whao aki ai kupesi koe ni. Ko e tangata e taha ko se misi whetokai Potawaine, ko e tangata moeni mei Tuanuku, pe au kune ngawe aki eia e tau kupesi o ne tānaki mai ngahi u kupesi ki he kehe, kau pea e manulua pe pehe pe me ngahi u kupesi ki he kehe, o ne hanga whao aki ai u tufunga koe ni, o ku iloa au pito i Nusila, aia koe foi ata ko ni hatu ai foi tufunga ganu hina ko ni o kuia ko manu e sina e ko kura ku ne ui ko vaka ahina ai au mo fatonga mai pe ku me I he fotunga o vaka pe ne toki hanga fa hoko ai foi tufunga ko ia mo fatonga ai pe kainga ai mauinga o tau uku pesi o a mai ki he kuongani I he tawhaki koe ni o e ati ko ati fuga ni o ku he tunga maalunga o pito te tufunga au ku kei mauinga o pito ai ne hu mai o ngau e aki ku ai pe me ngahi u tufunga ke hoko ake to ta koe ni ko e tangata ta ko Benjamin Walk ko kau tama Nusila ko to pe na fai ngau e mauinga ke tau ku pesi mo fratonga ko e ta ni he tanoa e tano ai ko hotele fo ofu ke tonga o ne ta ia fo I kupesi ko mo me mai pe ka inga ko konga ina o e fata tu I tonga o ha mai e kupesi I he tu a ko ina o e fo I lupe o ku ha mai fo I lupe pe ko lupe na o ku ha mai pa ko I mui pe ai o ku ha mai ai konga o e fata tu I tonga ai o ne to mai e fo I kupesi ko ia o ne to hoka tu aki ai ne nga au e mau inga ana I he tapa aki ko ina o ku ngai me ngau e mauinga whahoko e surieti pe he foki ki he whewhine ko tui ko e ongo mea ni mei wharewai o ku nga toi hopato e ki ngau e ngau e ki he kupesi I he tawako e kau Nusila ko toa en tō lahe o pito e tau ka inga Nusila o ngau whai ngau e mauinga ki hoko atu e kupesi o i kai ngata pe I he no ngau e aki I he whala kai toi hoko atu ki he ngai tawhaki keke ai o ku ha atu I he foi ata koe ni o ku o mea mai peki ai o ku hātu hene manurua whata tui tonga pe pehe mo e uku pesi o tu e whakahu I he na tā whakatata pea koe ngau mauinga o na hanga whakahoko I hana whakatoronga koe ai tau ku pesi mo ke I tau hi e pot tatau mo hoko atu ai pe pea o ku ao mai ni ki he u tohi kua mau whao pea na ku kau pe I he whao e tohi koe ni koe tohi mi pe au koe karia lahi whakatou katea koe lomi pe au a koe tohi koe ni ko hono u ata koe ai loto ku whaua ki pe ai u ata kupesi. Mo mea mai pe ki he foi ata koe ni ku whaua ke kupesi koe ni lomi pe au. Pea toki to'o e foi ata koe ia o toki mau ai e foi u kupesi koe ni ku hātu I he tohi. Aia koe no toi to'o peni o e kupesi o ngau ea ki ngai tawhaki keke. Pea koe whotunga peni o e whotunga o e humu aia ku hātu I kupesi koe ni pe ngai u tawhaki keke. O kui ai mo e tohi, koe tohi ani e taha pena e whahoko, ai a koe tohi ani o Pustino Mahina, koe Tongan Proverbs, koe u rea tonga, pe koe foi kupesi koe ni, koe kupesi fo open moia, ai a koe kupesi ani o ku hātu pe ki ai koe foi kupesi koe ama,
e ko ngai fo ia mai ni o ai o fo tutu o ma me fo kupesi ko ni de mo fo to ngai mai pe o ku i loto fo ia mai e fo i kupesi ko ni pe na ku to ngau e pe fo ki ma kupesi ko ia ko manulua pe to i lo pe ko lau manu e ku tohi e ku tohi ko na ki tohi na fau ko e marking indigeneity tonga arts or social spatial relation o ku asia e kupesi e nā ku taukawe i he kutohi koe ni koe nofo e tonga, mo ia e tonga i he tauhi wā o ku makatunga pe mo ia i he kupesi. Aia koe tau kupesi o e tau nofo a kāinga, hange koe whe tokoni aki, koe tau, koe whe wahe aki, koe kupesi ko toa pēni. He o ku whakahoko pe mo ia i he whonga tatau o tatau pe me kupesi koe ni. Aia koe kono toi ki i furihi pēni e taho e manurua, pea o toi mau pe me kupesi ko ni i he fata tui tonga o toi mau pe me whenga kupesi tatau pe pa moe. Sai te tau whaosi ake tau tala no he fia fini ki he kupesi ko ni o kui u kupesi fo o. U kupesi fo o wena e mau me lima mea tui tui. Ai au kui ei tohi mau inga na e whakahoko e korokesa ua wha mahina tuai pea pehepe ki he tolahi ki he na nau ngau e whakata i he tohi ko ni o nau whao ai ki tohi koe ni o ku ui koe kupesi. U kupesi koe ni koe u lālanga, whaui pe koe lālanga reisi, pe koe tui tui. O mao mea e u kupesi koe ni, koe u kupesi fo koe ni, koe u kupesi fo o pe tau pe koe u kupesi koe hoko atu pēnu e ngā au e kupesi i he tawhaaki koe ni. A koutou mai ki fo i ata koe ni o e ku kui koe ni ko ana, na ne whaafai e ngā au e koe ni mahu inga au pito e kupesi koe ni, mahu mo mamata mai pe ki ai. Ai o tatau e whai kupesi koe ni, me kupesi na mo toki mamata mai ki ai ki mua o hangeha whai whetu nai, pe koe ngai whai kupesi koe ni, ai a koe hoko atu pēni o e nima mea. Me he nima mea kokaanga, nima mea lalanga, nima mea atu i kakala, o au men ke nima mea atu i tui, o ku hoko mai ai hu mai u kupesi o kei mau pe ai foi te fito i whakaukau tatau pe. Ai koe te fito i whakaukau koe ni, koe potu tatau, ho tatau, mo whela vai o ngahi mea o mau ai e kupesi koe ni. Pe pepe ki he foi ata koe ni e tawhaki koe ni, koe tui pe moia e ana, ai koe kui e ni na ne whai ngai foi tui whakaofa a bito me ngai foi kupesi koe ni na ne hanga o whakahoko o whakahuhen pa ko lo tonga tauhi le rei e ngai foi kupesi ko ia koe ngahi ngau e nima mea mau inga ia na whakahoko e kukui o ne kei hoko atu ai ngau e koe ni ai koe kupesi. Ka koe kātoa pe ko ia koe kupesi. Talu me he kulo umea e kamata mai kupesi o alu ai peo au mai ke tuunga koe nuku tau iai i he kuangani. Pea me ngai kupesi koe ngai kupesi fo. Pau whakaofa bito o ku toi haa mai i he u mono mo e u sipi mo e u ngai mea ke he o ku haa mai mo ngai u kupesi fo whakaofa bito. Pea i he tau hiki whanua mai koe ki muri ni tau hoko atu ai pe ai tau whakahoko ai ngai ngau koe ke u kupesi. Pea koe kakato ia ku tala noa ki he kupesi he aho ni malo au pito o mo kei tokanga mai ki he tau programa o Esia Fini. Tua o fatu. Malo apito pa Professor David Takairi fu whafofa apito pa ku mawhiawhia whanong ke ngai fo i talanoa koe ni e pōni ka ke be careful pa to kanga mau ofat ka te koe pa malo e mau whainga maari e ke tau whakahoko mai a ngahi ilo koe ni ka ke mau tolu i he waha o pe pa mangalo e a ofat ka te koe. Io o whalahi atu i he kāinga kotoa pe. Malo.